caan ah a kan hruaitu kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Laimi nih hin caan ṭha, caan sunglawi a kan petu ti hi kan hman tawnmi biamei lah a si. Pathian nih caan lawng a kan pe lo i a kan pekmi cu hmun a si. Vawleicung ah Khrihfa an tam bik ṭheo lai ti an zumhnak cu Tuluk ram si. Tuluk cozah nih hin Pathian cu bia ko u. Pathian biak hi cu a thlauh tuk lem lo. Asinain hmunkhat te va kal i va pumh kha a hau lo. Nan umnak hmun cio in bia ko ti hna. Tuluk ram i zumtu nih caanṭha an nei nain zeidah an neih lo? Hmun. Kannih cu caanṭha lawng si loin hmun ṭha zong kan nei i hihi Laimi nih hin kan mit a hmuh kan hna nih te kan tongh kan um ko nain caanṭha caan sunglawi lawng kan ti i hmun ṭha ti hi a chim hi kan philh tawn i cucaah cun kei cu hmaisa bik ah ka chim zungzalmi cu a ṭhami hmun le caan ah ti hi ka hman tawn i Pathian nih caan lawng a kan pe lo, caan ṭha lawng kan pe lo, hmun ṭha a kan pek ti hna hi kan theih chih cu a herh taktak i kan dihlak in Pathian ṭihzahnak in van dir ta hna usih law van ka zul ta u law Hebru dal li caang 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kaphnih haar vainam nakin a haar deuh. Nunnak le thlarau. Hliahcang le thlik an i tonnak tiang. Hlang lakin a cheu khawh. Lungthin in timhmi le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Thla cam ta lai. Aw thiangmi ka pa, thaw na chuah hnawhmi na bia. Thil ti khawhnak a nei. Nunnak le thlarau an i tonnak le hliahcang le thlik an i tonnak tiang zong hlanglak in a cheu khotu na bia cu. Tuzan lei zong ah hin cawng ṭhan ding in a ṭhami hmun le caan ah na kan pumh ṭhan. Kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Aw thiangmi ka Pa, kan herhmi na hngalh dih i na ngei i na kan pek tawn bangin tuzan lei zongah cu na kan pekmi cu fiang tein kan hna nih a theih, kan nunnak nih a cohlan i kan i nunpi khawhnak hnga ding caah nangmah bawmnak kan herh. Thiang Thlarau kan bawm rih ko. Sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Thu hna usih mu. A palh kho lomi tahnak timi hi cauk hi nan sinah phan i mah cucu tutan ah kan van zoh i cu a palh khawh lomi tahnak phun thum lakah phun hnih kan zoh cang. A phun khatnak cu a nungmi cu thaw a chuah. Leicung taksa in a nun ahcun thaw a chuah ko ti cu zeitihmanh in el awk ṭha lomi, a palh zong a palh kho bak lomi tahnak si. A nungmi cu thaw a chuah. Thlarau lei i nan nun ahcun thlarau lei in thaw na chuah ko lai. Kan taksa a nun caah kan taksa thaw kan chuah lengmang bangin Kan thlarau lei an nun ahcun kan thlarau nun hi thaw a chuah i zungzal in a nungmi Pathian khi ka pa taktak a si, kei hi a fa taktak a rocotu ka si ti ka hngalhfiannak nih Pathian cu Abba ka pa ti ko dingin Thiang Thlarau nih ka nunnak cu a thar chuah i Pathian he hawikomhnak a kan neihter. Cucu thlarau len a nung ti pal awk ṭha lo i tahnak pakhatnak cu si. Pathian khi ka pa taktak a si ti hngal in na ko cang maw? Nan i hawikom taktak maw? Cucu a biapi bikmi biahalnak cu si. A pahnihnak cu a palh khawh lomi tahnak cu a nungmi cu rawl a ei. Tunai te ah khan a nungmi paoh cu rawl kan ei ko. Kanmah lak ah mi pakhat thi sehlaw a ei hrim hrim lai lo. A thimi pawng ah cun a thaw bik rawl va chia hmanh a ei hlei lai lo. A nun ahcun rawl ei ko lai. Mah cucu a palh kho bak lomi tahnak cu si. Thlarau lei in na nun na si ahcun thlarau lei rawl na ei hrim hrim ko lai. Kan thlarau lei rawl cu atu naite hla kan sak i na bia cu Ka caah nunnak na bia nih hin ruahchannak ka pek. Na bia lawng lawng ah hin kai nuam timi thlarau lei na nun ahcun thlarau lei rawl Pathian bia Bible hi tlaihchannak na ngei lai i rel duhnak na ngei hrim hrim ko lai. Na rel khawh lo a si, na rel manh lo zong a si ah ngaih duhnak kha na ngei hrim hrim lai, na ngaih lai. Cu hmanh a si khawh lo a si ahcun Pathian bia kha hla in an phuah i an ṭhat khawh ning atu kan sakmi nak ah lamhar ah ka tha a nuamter, lam vialte a ka hmuhsak. Hneksaknak ka in khawh nakhnga mu nunnak changreu ka pek. Kha hlan ah kha mu na nunnak in man sa hmanh na nun di a riam thluah mah lai na thlarau nun an cawm lai. Cucaah hlasak timi hna hi kan thlarau nun a cawmtu si ti hi nan hngal tak tak maw? A hrin ṭhan lomi cu hla an sak ah hin an aw lenglei i a chuah bantuk bak khin an hlasakmi bia kha a chuak colh i cu hlabia nih cun an nunnak chungah a lut ti lo i a cawm ti lo. Dawh ngai in an sak khawh ko lai, thiam ngai in an sak khawh ko lai nain an nunnak kha a cawm ti lo. Cucu an hrin ṭhan lo ti tehte ṭha bik le tahnak fiang bik cu si. A hrin ṭhanmi nun ahcun hla hi an sak tikah an aw cu a si lenglei a chuak nain a bia tu kha a chunglei ah a lut lengmang i a chung nunnak kha a cawm. Atu cu a palh khawh lomi tahnak pathum lakah a pathumnak kan hun zoh ta lai i cucu zeidah a si tiah cun a nungmi cu a cawl si ko. A nungmi cu a cawl. kha Baibal ah kan hun zoh lai i Jesuh nih leicung ah kum thum le cheu hrawng Palestine ram tung le vang a ṭol lio ah hin mithi pathum a rak thawhter i a rak nunter i mithi kha mah cucu atu i kan cawnmi hrambunhnak ah kan hmanmi cu a si. Thawngṭha Johan bal 11 Caang 40 le caang thum in caang 44 nak hi rel ko si mu. A sau deuh i sau deuh van rel zong a ṭha nain a biapi bikmi 43 in 44 kha kan rel ko lai. Kan Baibal zoh dih hna usih law hmunkhat te ah fiang le fel tein rel i tim hna usih mu. Pathian bia hi Pathian bia sinak hngal i upatnak ṭihzahnak zong nei i a sunlawinak zong hngal in kan rel tik zong ah hin fiang te i rel kha timhnak nei usih law kanmah lakah Baibal ai ken lomi a rel lomi hna nih khan thei ve bak hna seh ti lungput le siaherhnak in rel usih law nan relmi kha Pathian nih thluachuahnak a pek khawh ti zong kha thei hna usih law. Kan i hmanh ahcun kan dih rel hna usih. Khat, hnih, thum. Oh. Jesuh nih mithi pathum a nunter hna i an nun hnuah anmah kong i Baibal nih a chimmi cu cawn awk a rak tlak bak ti. A pakhatnak ah cun biachim a hun thawk i a nun le cangka biachim a hun thawk i a pahnihnak cu nute tho tuah a van ti i Baibal nih a thlarau kha a rak kir ṭhan i a tho colh. Ei awk pe u. A nun le cangka ei awk pe u ti si cu. Atu a voi thumnak Jesuh nih mithi a nuntermi cu Baibal nih a min zong fiang tein a chim i Lazaruh. A khua zong fiang tein a chim i Bethany. Jerusalem in Bethany cu meng hnih a si i Culawng si loin Jesuh nih a nuntermi pa mithi pa i a far le pahnih zong a chim Bible nih. Mary le Martha an si. A pakhatnak a chinchiah mu. A nuntermi pa kong a min a chim lo. A nu min zong chim lo. Zeidah a chim? A khua min a chim. Bible hi a ralring ngai ti. A khua min tal rak chim hlah sehlaw cu ah khakha ṭawnchommi tuanbia hna si maw? Mi nih an ti khawh, Satan nih caan rem a lak khawh. Asinain a khuamin a chim caah khan a si taktakmi a si ti kan hun hngalh khawh i a voihnihnak cu a nuntermi nute i a pa min bak kha a chim lengah cu a pa cu Judah mi hna an i pumhnak sinakok an timi hotu pa a sinak kong kha chim. Lunghrin awk pakhat hmanh um lo. A pathumnak a hun chim ṭhanmi cu a nuntermi pa a min Lazaruh an khua Bethany a far le pahnih Mary le Martha. Cucaah cun a pathumnak hna cu a fiang chinchin i lunghrin awk pakhat hmanh um lo. Ka a si le Baibal atu lai nan relmi kha van ruah awk a tlak ngaimi pakhat cu caang 44nak kha Van rel ṭhan ta hnik u law mithi kha mu nan mitthlam i cuan buin van rel ta hmanh u zaangfah tein. A zei he dah hung chuak a ti? A kut le a ke ruak puan i tuam bu in mah hi Judah mi hna nih mu mithi ruak an tuam ning hi Izipt ram i kum 400 sal an tan lio ah khan sal an si buin fimnak pakhat an i hmuhmi cu miruak thu kho lo i tuah ning kha Izipt lawnglawng nih an rak thiam kha lio caan ah. Mah kha kha Israel mi hna nih an i cawn i Joseph nih a thih lai ah a chimmi cu ka ruak hi Zeilo ah Kanaan ram ah nan rak kalpi lai ti i cucaah Joseph a thih ah khan a ruak kha thu kho loin an tuai cu tuahnak ah cun ni 40 caan an hmang. An tuah ning cu mu khiangrang puan kha an lu khin an van men lai tekin an ke tiangah men lai. Cucun a cungah khan sian thu an thuh lai i cu cungah cun khiangrang cun sual ṭhan i a thap hnihnak zongah siman tam taktak kha an thuh ṭhan lai. Cuti an tuah tikah cun miruak kha thu loin kum tampi an hman mah. Khakha an thiam. Sihmanhsehlaw a man a tam tuk caah misifak nih an dawtmi an nu an pa, an u an nau, an nupi an vale an thi i an ruak thu kho lo i tuah cu an thiam nain a man a tam tuk caah an tuah kho lo. Cu ruangah cun Jesuh kong ah a biapi ngaimi pakhat cu Jesuh ruak a latu Arimathea khuami Joseph le Nikodemu kha an rat tikah Nikodemu nih zeidah ai ken a ti? Zihmui pawng 100 mura le alawi cawhmi kha aa ken i ti. Nikodemu cu Jerusalem khua i mirum bik pathum lakah pakhat si. Khakha a ruahnak in a chim rua tiah nan ruah sual lai mu. Study Bible ah ṭha tein ka ṭialmi dawh si hihi. Hi na nei nan siar rel ahcun mu. Nikodemu hi Farasi thongruk lakah pakhat, Sanhedrin minung 70 lakah pakhat, Bible cawnpiaktu le tuanbia nih a chim ning ah Jerusalem khua ah mirum bik pathum lakah pakhat a si. Mi sawhsawh si lo Nikodemu kha. Miphun ai phun lin a awh khawh. Miropi Jerusalem amah tluk tu hi an um theng lai lo. Cu pa nih cun a rumnak in zeidah a rak cawk? Ka thih tikah ka ruak thu kho lo i thuh dingah ti a rak cawkmi kha a thingkuang chungah a rak chiahmi kha a chuah riangmang i Kalvari tlang le a kalpi i Jesuh ruak thuhnak thuh dingah a rak pe ti. Kha zan ah khan Jesuh he an i ton zan ah khan a rak hrin ṭhan bak ti. Za ah za a hung fiang i tulio cu media vawlei ah kan um i Facebook ah kan duh paoh kan ṭial i atu Denmark ka um chung zong ah hin ka van rel i evangelist pa pakhat nih cun Nikodemu a hrin ṭhan ti cawnpiaknak hna cu cawnpiaknak hmaan lo si a hei ti ve cu. A ze, a ze, a ze. Oh, Bible cawn lo cu zeitluk in dah rak poi ti. Nikodemu Jesuh he an i ton zan ah khan hrin ṭhan lo pin in a kir rua tiah ma ruah. Si Jesuh he an i ton hlan ah cun hrin ṭhan lo cu te. Kha zan i Jesuh a va ton ah khan bia a hal i a donghnak bik ah zeidah hal kha? Cucu zeitindah si khawh lai? How can this be? Mirang holh a pali lawng si kha. This timi nih cun zeidah refer to ah vancung pennak i luh khawhnak dingah ti le thlarau in hrin ṭhan na timi cu zeitindah si khawh lai? Van ka chim! Hrin ṭhan lo in inn kir hi ka duh ti lo hi ti tluk khi si. Cuka Jesuh nih a biahalnak a leh hlanah a fah khawh chung i a fakmi bia in a sik hnuah a biahalnak a van lehmi cu Moses nih ramlak ah dar rul a tar bantuk khan mi fapa tuzan ah na lenmi pa hi aw vailam ah tar ka si ve lai i Moses dah rul tarmi a zohtu paoh kha an taksa rul sivai vialte hmakhat te a dam bantuk khan vailam i tar ka sinak zumnak mit in a ka zoh a hmutu cu a Eden zawtnak a dam lai. Mah kha a van chim ah khan mu Nikodemu nih cun Jesuh cu deng teu in a van zoh ṭhan tik Nangmah hi maw hlanlio kan profet vialte nih an rak chimmi mi khamhtu Messiah cu nangmah maw na si? Hngalh cang. Cu ruangah pei amah a thih tikah a ruak thu kho lo i tuahnak dingah ai chiahmi a rumnak vialte in a rak cawkmi cu a chuah riangmang i Kalvari tlang lei ah Jesuh ruak thuh dingah aa ken kha a ro sung bik pe a rak pek cu. Cuna cu daw Laimi Pathian rianṭuantu Bible rel huam setsai lomi a au sawsawhmi hna nih Ka ti ka ti tikah khan mi thangchiatnak cu si lo mu. Bible hi ṭha tein rel hna sehlaw thawngṭha bia Johan ah hin Nikodemu hi voi thum a lang si kaw. Dal thum ah a lang, dal sarih ah a lang, dal 18 ah a lang. Voi thum lawng. A voikhatnak dal thum ah Jesuh a ton. Dal sarih ah Jesuh a ṭanh. Dal 18 ah Jesuh a rian kha a ton, a ṭanh, a rian colh. Zeihindah rian a ngeih rosung bik he Calvary tlang ah a kal i Jesuh ruak ah laknak aa tel cang. Hrin ṭhan lo cu thil cu si ko maw? Bible cu cawn a herh dah kaw theih a herh. Kha saupi cuka zawn ah ka van pial mu. Zei ruang dah cu vialte cu ka chim? Thawngṭha Johan ah hin chinchiah awk tak bakmi kha a rak um i cucu zeidah Jesuh nih mithi a nuntermi a pathumnak Lazaruh hi misifak chungkhar an si. Cu ruangah an ṭapa a thimi kha a farle Martha le Mary nih hin thu kho lo ding i si thuhnak an nei lo nain phungning tein a ruak tu cu khiangrang puan in a lu in a ke tiang an men i cu hnuah a ke in a lu lei tiang an rak men rih hi hi ti bak a si. Cucu annih cu an thlan khi mu kannih Laimi bantuk i vawlei tang i cawhmi thlan si lo cu aw thlanpi a si i tikhin a phei len an kuattermi si thlan in kan khar. Cucaah Jesuh nih lung kha ṭhial u, thlan innka lung kha ṭhial u, lung an ṭhial. Jesuh nih Bible a chimmi thang taktak in a au i Lazaruh rak chuak tuah! Ruat tuah u, na mitthlam in cuan ding. A ke na kal kho lai maw? An tuam. Zeitin dah rak chuak ne lai? Bible a rak chuak ding a kal kho fawn ai tin a chuah lai. A tom ta hlot bak chuak ko. Jesuh aw a pin khawh ning a pin khawh ning a tom ta hlot bak an rak chuak. A kal kho nemmam lo thlan ah khan. Amah lawng a dir zong a dir kho lai lo. Jesuh aw kha a pin tuk hringhran i thlan chung a tom ter bak chuak ko. Cucaah zeitin nan thei tom ter timi cu Bible um lo na ṭawn chom nan ti lai ti. A rak chuah hnawh Jesuh nih ti phoi u law kalter u kha. A nung cang hi kal a duh cang cawl a duh cang a dawntu an ruak puan vialte kha zeitin phoi u. Tuzan kan mitthlam zong kha thil kha suai tawn u sih law. Cucu tutan i kan cawnmi a palh kho lomi tahnak timi pathum lakah a pathumnak a nungmi cu a cawl. Lazaruh cu a thi thlan ah ni li a um cang i Jesuh nih a kawh i lengah a chuak i a nung cang i cawl a herh cang i cawlnak ah a dawntu cu a ruak puan a si i mah kha Jesuh nih a hngalh caah phoi u law kalter u. A nung cang kha amah tein cawl cang seh. Cawlnak ah dawntu a ruak puan kha phoih u. Jesuh nih mithi a thawhtermi a pathumnak ah thil a cangmi kha kan hmuh i Lazaruh cu taksa na thi i taksa in Jesuh in Jesuh nih a nuntermi si. Nang le kei cu taksa in kan thi lo. Asinain thlarau lei in kan thi. Cu thlarau lei kan thih lio ah khan kan Bible rel hmasatmi kha philh hlah u law zeidah kan rel kha Efesa kan relmi kha van rel ta hmanh rih usih zaangfahnak tein Efesa dal 2 Caang li le caang nga kan relmi kha van rel ta rih hmanh usih. Thlarau lei in a thimi kha thlarau lei in nunter timi biafang a fiannak bik pakhat cu khakha si caah van rel ta usih law nan hmu maw? Rel si fiang tein khat nih thum. Oh, khatluk ṭha mi na kan nei ti. Kan thih ko lio ah khan Khrih sinah a kan nunter. Kanmah tein kan nung a si lo. A kan nunter chommi kan si. Mithi cu amah tein a nung kho lo caah nuntertu a herh i Jesuh nih leicung a nun lio ah mithi pathum a nunternak kong Baibal nih record a tuah. Zoh u, a pathum tein mithi amah tein nung kho lo. Nuntertu a herh. Nain khua numei nu va pa zong ngaithiam mu. Nain khua numei nu fapa zong amah tein a nung kho lo. Nuntertu a herh. Jairu fanu zong amah tein a nung kho ti lo, a thi cang i nuntertu a herh. Lazaruh zong a thi i thlan ah ni li a um cang i nuntertu a herh i Jesuh nih a nunter. Cucu pum lawng te pathum in si. Kha pum i Jesuh nih pum in a thimi pum in a nuntermi kha nang le kei caah cun thlarau lei in kan thih ko lio ah thlarau lei nunter kan sinak kong kan i hngalhfian khawh nakhnga Pathian hi a ṭha tuk. Kha pathum kha mu a fiang bikmi tahchunhnak le a palh kho bak lomi tahnak caah Pathian nih hman a duh i cucu kan cawnmi si. Kha a si le Lazaruh cu a thi cang i ruak puan in an tuam i thlan ah i li a um i cucu Jesuh nih a kawh i a rak chuak. A nun cang caah cawlnak a dawntu kha phoih u ti an phoih hnu ahcun zeitindah um lai nan zum? Amah tein kal cang lai. Kha. Zeicah a nun cang cu te. A nun cang caah a cawl lai. A nungmi cu a cawl. Cucu a palh kho bak lomi tahnak. Nang le kei zong kan thlarau a nun cang ahcun thlarau len a thim i kha thlarau lei in kan nun ahcun cu kan thlarau lei nun cu cawl a herh i cawlnak ah kan dawntu kan ruak puan hna hi kanmah te kan i phoih khawh lo zongah phoihpiaktu kan herh. Cu ruangah pa siṭak hi kan ngei i Khrihfa upa kan neihmi hna hi mu kan ruak puan hi kanmah tein kan i phoih kho tawn lo caan caan ahcun cu ruangah phoihpiaktu kan herh. Lazaruh kha amah tein aa phoih kho lo. Cu ruang Jesuh nih phoih u law. Cutin kan ruah tuamnak thlarau lei kan ruak tuamnak cawlnak a kan dawntu kha an kan phoihpiak tikah cun kan zalonnak kan nei kanmah tein thlarau lei cawl khawhnak kan hun nei cang i cu thlarau lei i kan cawlnak ding hmun ah Pathian nih zeidah kan serpiak? Nan thei maw? Thlarau lei ah din lo bak i kan cawl khawh nakhnga Pathian nih kan cawlnak ding hmun zeidah kan serpiak? Oh, oh, a dikmi kan theih. Hodah Khrihfabu ti mi chimmi kha si? Oh, si maw? Va ṭha ve ti. Si e, mah hi cauk hi ṭha tein va rel hmanh u, ngei sasawn ngei hlah u. Va rel hmanh u, nan theih ko lai. Khrihfabu hi Pathian nih thlarau lei kan cawlnak ding hmun ah a kan pek. Minung cu a cawl khawhnak ding ah Mirang nih space an ti. A lawngmi hmun kha a herh cu. Mu. Kan cawl khawhnak ding hmun lawng a herh i cu bantukin thlarau lei i kan cawl lengmang khawhnak hnga ding caah Pathian nih thlarau lei hmun lawng kau pi a kan serpiakmi cu Khrihfabu hi a si. Cu Khrihfabu ah cun thlarau lei in na cawl khawhnak hmun Pathian nih an pekmi si caah Bible nih zeiti tiah cun Hebrew kha rel si mu. A cang a dal le cang ka philh. Hebrew dal hra si ka thei ka palh ma palh lo. Van zoh hnik nih. Oh, si dal hra si. Hebrew cakuat hi mu a rak biapi ngaingai. Biadang ka pial ta lai mu Hebrew kong ah hin. Laimi lak in thlarau le kan pa tiah kan ruah ve mi pakhat nih hin khuaruahhar awk ngaingai bia pakhat a chimmi cu Bible ah second coming a um lo a ti cu teh. Mu. Second coming cu Bible um maw? Dr. Bernard Luai Hre nih Jesuh a ra ding ti cu ka zum i mithmuh theih rori in a ra ding ti cu ka zum lo. Ziang ruangah Bible ah ka tong ngah lo ti. E na share lo si pei cu. A share tu cun kan tong ngah so kho ka ti. Ka hun rel piak i Mirang ṭawng na keng maw ka ti. Keng e. Share hnik aw ka ti. Evangelist vialte ZBC nih an kan kawh caan a si cu Hakha lung-innpi ah kan kawh i training kan neih lio a si cu. Kei kha evangelist lakah upa pawl ka si caah midang nih cun banat luai hre kha biahal an ngamh lo keimah nih ka halmi a si cu mu. Jesuh cu a ra ding ti cu ka zum ko nain mithmuh thei rori in a ra ding ti cu ka zum lo. Ziang ruangah ka ti. Bible ah ka tong ngah lo. E na share lo si pei cu. A share mi cun kan tong ngah so kho ka ti. Khoi ta awk ah ti. Thupuan bung khat cang sarih ah Mirang ṭawng na keng ko lo maw? Keng e. Mirang ṭawng khan hon siar hnik aw ka ti ka rel ter cu mu. Ani cu doctor PhD bak simi cu Bible bak ah Falam pa Manat Luai Hre. Vanchia ta kan hnung le khan nih zong a kan liam tak ve. Hmun thum ah kan i tong Manat Luai Hre hen Falam peng ah. Pathian rian kan ṭuan ṭi ka tinak si cu hmun thum ah kan i tong. Ai thei hngal ngai mi kan si. Cu ruangah ralṭhan ka ti ngam ve nak si. Mirang holh ah van rel ciam mi ciam ma mi mu. Every eyes will see him timi a van rel kha zo aw. Mit buah muah in amah cu a hmu ding a ti hi. Ka hun relter tikah cun zeitindah ti ti a rak si ngai ual a ti cu. A rak si ngai ual. PhD zong nih cun Bible cu an thei dih ve lo cu mu. An rel ve lo cu. Mawh lo. Cu ruangah cun Bible ah second coming a um lo ti hna hi a chimmi an um cu mu. Kanmah Laimi thlarau le kan pa kan timi hna nih hin a cheu cun chim i. Atu Hebrew ah hin second coming um cu. Zoh ni kum. Kan rel kan rel hlan ah atu kan kan biapi kan rel hlan ah Bible ah hin Hebrew ah second coming timi hi a umnak cu Hebrew dal kua cang 20 le cang riatnak kha Lai Bible thiang khan rel u law cu hnuah kei ka relmi kei zeilun ka rel lai i Mirang Bible hna nan ngeih si ahcun kan pastor nih Mirang Bible neih cun Mirang Bible nak ah rak zoh seh law King James si lo King James ah khan rak zoh seh law kan rel lai cu. Kha Lai Bible thiang rel hnik u zaangfahnak tein ṭha te ngai tu sih. Lai Bible thiang ahcun voi hnih ti cum lo ti. Rel ṭhan ne kua ai. Rel ṭhan ne kua zangfah na Kha voi khat raithawinak ah cun Oh. Long ṭhan ti cu zei? A voi hnihnak tinak si langh ṭhan cu. A voi khatnak ah a lang i a voi hnihnak ah a lang ṭhan lai timi second timi kha. Keimah ka lehmi Bible ka rel ve lai ṭha tein rak ngai mu. Cu bangin Khrih zong mi tampi sualnak kha phorh dingin voikhat ah pekchanh a rak si cang. Cuticun i ngaih ngaingai in amah a ngaktu hna kha khamh dingin khamhnak tling pe ṭhan dingin sual tel loin a voi hnihnak ah a ra ṭhan lai. Second coming. Mirang ah ziang ti, zeitin dah ti? So then was offered once to bear the sins of many. Those who eagerly wait for him, he will appear a second time. Oh, second time. Voi hnihnak ah. Cucaah Bible ah second coming a um ko. A voi hnihnak a ra ṭhan lai. A voi khatnak cu midang sualnak tan awkah a voi khatnak a ra. A hnu ahcun cu a tanhmi hna kha khamh ṭhan ding le la ṭhan ding in a voi hnihnak ah second voi hnihnak a ra lai. Bible um ko. Cucaah cun kan pale hna hi Bible hi ṭha tein an zoh maw ti cu a biapi ngai ngaimi si. Hi Hebrew hi cun khakha cu van chia ta usih law tuzan kan biapi ah cun zeidah a si ti kha dal hra Caang 20 le caang nganak te hi tuzaan ah cun kan van rel lai i Hebru dal hra caang 20 le caang nganak. Fiang tein hun rel hnik usih zaangfahnak tein. Khat, hnih, thum. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu Ṭha taktak. Baibal nih ngol a duh bak lomi cu zei? Zei eh? I pumh. Hmunkhat te ah hmunkhat te ah i pumh hi ngol bak lo a ti ai. Cucaah zei ruangah Pathian nih Khrihfabu hi a dirh? A ruang cu cu Khrihfabu cu thlarau lei i kan cawlcanghnak ding hmun a si caah mah khaka ah khan zumtu cu hmun kha te ah i pumh lengmang kha ngol bak hlah u. Zeicah nan nun cang caah a nungmi cu a cawl a herh. Atu in an umnak ram Denmark te hna, Sweden te hna, Germany te hna, Norway te hna ka va kal i ka va kalnak paoh ah biakinn kan zoh. Biakinn ngan pipi kan zoh. Zeiruang ah biakinn kha an zoh? Laitlang ka um lio ah ka chim tawnmi cu mu. Europe le America hi fak tuk in zumhnak ah hnunglei an tolh i biakinn ngan pipi ai pum men um ti lo hi timi hi Laitlang ah ka chim tawnmi si. Kha ka chimmi kha ka mit bak in ka va hmu i a hmaan zong ka thlak dih an biakinn kha. Tuni ka ken kai put lai. Zo hi ka ti hna lai. Ka chimmi zo hi. Atu i Baibal kan relmi kha pakhat le pakhat hmun khat ah i pumh kha ngol hlah usih a timi kha annih nih cun an ngol dih cang. Biaruah an ngol. An nung lo, an nung ti lo. Thlarau le an thi dih cang. An cawl ti lo. Thlarau le an thi cang. Cucaah cun mu hi hmun ah nan hrinmi nan fale hi i ralring u, i ralring u. Hi ram boruak nih hin a hnuh sual hna i i pum loin an um caan a chuah ahcun zeidah sullam thlarau lei ah an nung ti lo, an thi. A nungmi cu a cawl lai. Thlarau lei ah kan nun ca thlarau lei ah kan nunnak cu a cawl a herh i cu cawlnak hmun Pathian nih kan pekmi cu Khrihfabu hi si. Cuticun kan i pumh hi thlarau lei ah kan cawl ekser kan laknak si. Edi kum thong hnih ah khan vawlei cung i organization a ngan bikmi cu zei phuaisi ngan bik nan thei maw? W H O Mah hi vawlei cung i minung nih a dirhmi a phuaisi bu a bu ngan bik a si. W cu world, H cu health, O cu organization. Mah nih cun AD kum thong hnih ah khan vawlei minung vialte nih thei hna seh tiah an chuahmi pakhat cu minung pakhat hi a ngan a dam khawhnak ding caah a herh bikmi cu cawl a si ti. A cawl bak lai ti. Cu ruangah cun Australia pawl khi an fial hna World Health Organization nih TV vialte ah Zeilo vialte ah zing chiar te exer lak ding cawl ning khi an langhter i vawlei mi vialte hmu hna seh law cawl hna seh. Laimi zong khi mu mirum cheukhat cu chawdawr an tuah i zing in zanlei tiang chawdawr an ṭhu an cawl ti lo i a rauh hlan ah an thi a thlum i an zun a thlum i thi ko. Falam mirum bik Pekthang nupi hna kha a rau hrimhrim lo thi ko. Zei ruangah minung hi a ngan a damnak dingah a cawl a herh bak ti. Cucaah World Health Organization nih hin na ngan a damnak dingah cun eidin kan ti hi number pakhatnak si bal lo. Silai zong pakhatnak si hrimhrim lo. Number pakhatnak ah na pum nih a herh zat in na cawl lai. Ti si ko, na cawl bak lai. Cucaah cun kei zong hi cu ta cu hna cu ka zoh eh a si. Hi ka pum he ngan lam har bak ka ti. Tuzing tiang paruk le pasarih karlak cu ka kal ko. Cawl lengmang lang ka si. Kai thiam mu. Ka lan siaunak a donghnak ah hin um seh ti ka duh tuk i ka zoh i a um tawn lomi a caan caan a ummi cu atu Lydia nu te inn pawng ka um ah hin an inn kam ah khin volleyball court a um i ka zoh i cuka kam ah cun ṭhutnak an tuahmi an donhmi a va ṭha tuk ee ka ti. Lai ka siau i a donghnak ah cun ka ke pakhat ka tin ka cawi ding si tikhan voi 50 khat lei zong voi 50 cun kha dih hnu khan voi 50 kha dih hnu khan voi 50 voi 50 cio ka tuah. Kha hnu khan ka lukhuh ka phongh i Pathian sin lawmhnak bia ka chim i hi ka pum hi na biakinn a si. A ngan a dam khawh nakhnga X-ray lak khawhnak hmun le caan na ka pek. Ka lawm tuk. Ka pum ah hin nangmah lawng na sunparnak co ka ti. Pathian sin ah thla ka cam ta ka ṭin. Cucaah cun zing ah hin ka koh a chuah lo ahcun lan siah lo um bal lo. Mm. Misal kai thiam mu pa. Khuazei kan kalnak ah dek an khualipi bik kha kan hel i tinbaw kan i cit i cuka cun si kho men thli tampi. Oh, alawm. Kha minung pum hi a ngan a lam khawh nakhnga a cawl a herh bak ti kha World Health Organization nih an thanhmi si. Zeicahtiah kan pum hi ṭha tein zoh hmanh u hi a zei paoh hi Pathian i cawl kho ding in a rak ser cu hi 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 hika i cawl kho ding a rak sermi nai mu hika zawn hi cawl kho in um cawl kho hlah seh law dir bu bak in kal seh ram ah kan kal tik an a buai thlak lai na hling bur ka tawn bak. Oh, Pathian nih ti kho ding na kan tuah. Khuaruahhar taktak te. Cucu kan kut cang vialte le Pathian nih cawl ding bak minung he rak kan ser. Pathian kut chuak a rak ṭha tuk. Cucaah na ngan a dam khawh nakhnga na pum nih a herh zat in na cawl lai timi World Health Organization nih an rak thanhmi kha a biapi taktakmi pakhat si. Cucu pum a si. Cu bantuk bakin thlarau lei ah na nun i cu na thlarau pum cu a cawl lo a si ahcun na thlarau a ngandam kho lo. Cucaah a cawl bak a hau. Cu a cawlnak ding ahcun Pathian nih Khrihfabu a kan pek i cu Khrihfabu a kan pekmi cu kan thlarau le a ngan a dam khawhnak he kan cawlnak dingah kan i pumhnak dingah a kan pekmi si. Cucaah hi Bible nih zeiti pumh kha ngol hlah u kha pumh kha ngol hlah u. Ka ṭial lai lo, van ka zul hmanh u, zangfahnak ten. A nungmi zumtu caah a sual bikmi cu i pumh lo hi a si. Ruat hmanh cu si. Pumh lonak hi a sualmi a rak um hrim hrim lo zumtu caah. Pumh lo hi sual bik. Cheukhat cu maw Laitlang ah kai pum lo nain zeihmanh sualnak ka tuah lo. An ti cu maw? An pum huam lonak kha solhphelhnak an kawl. Pumh lonak hi a sualmi a rak um hrimhrim lo. Zei ruangah ai pum lomi cu a thar le a cawl ti lo i a cawl lomi cu a nung lo. A si lo hmanh ah a ngan a dam kho ti lai lo thlarau lei ah. Ai pum le na thlarau ngan a dam bak lai lo. Cucaah cun pumh hi thlarau lei ah kan cawlcanghnak kan cawlcangh khawh nak hmun a si. Biaknak inn timi hna kan neih i Pathian nih a kan pek nan nih zong an in pekmi hna hi na thlarau nun a cawl khawhnak hmun ah Pathian nih hmun an pek i zeicahtiah kan i pumh tikah Thlarau lei ah phun thum in kan cawlcang tawn. Hmailei philh hrimhrim hlah u mu. Kan cawlcang tawn. Kan i pumh paoh ah hin thlarau lei ah phun thum in kan cawlcang i cucu zeidah an si timi kha pakhatnak cu biak awk ai tlakmi Sertu Pathian kan bia. Mah cu thlarau lei kan cawlnak ah a biapi taktakmi pakhatnak si. Kan i pumh tikah hin Thlarau lei ah phun thum in kan cawlcang i cu lakah a pakhatnak cu biak awk ah aa tlakmi sertu Pathian kan bia. Baibal kan hun zoh ta lai i Biathlam dal li Caang hranak te hi van zoh ta usih law hi kan kan thi le ṭialnak hi a ṭha lo nan hmu kho hnga maw? A dih pah cuahmah. A dang ka van hman ah hin Biathlam dal li caang hra hi zong hi tlawmpal cu dih ai tim pah cang. Kha kha van rel tau si law zong fanak tein nan Bible kha van zoh u law. Huaibawt ah Bible caang kan tarmi paoh cu rel lo kan lanhtak hrimhrim lai lo. Kha kha philh hlah usih law mu. Kha van rel tuah seh zaangfahnak tein. Kha an bia van pe u. Kha biak timi cu ser timi he ai pehtlaimi bia si ti hi zeiti hmanh ah philh hlah u mu. Biak timi paoh paoh cu hika ah ser timi he Hika upa 24 hna nih hin bawiṭhutdan hmai ah khan an suiluchin kha an chia i an bok. Cuka ah cun zeizong vialte sertu kha an bia timi kan hmuh i ser le biak hi ai pehmi biafang a si timi hna hi pumhruaitu hna zong a hlei in pumhruaitu nih philh hlah u. Laimi hi chairman kan si ah midang kan si ah kan i pumh tikah chairman mi kan hruai tikah hin kan ka ah a lang zungzalmi pakhat cu Bawipa thangṭhat dingin thangṭhat dingin thangṭhat dingin ti kan chim lengmang. Asinain bia dingin ti kan chimmi hi a tlawm taktak. I pumh hi thangṭhat ding lawngah kan i pum hrimhrim lo. A hmaisa bik le nambar pakhatnak cu kan i pumh chan cu sertu Pathian kha ṭihzahnak le upatnak he bia ṭi dingin kan i pum. Cucaah atu lio ah hin praise and worship group hna kan dirh mu. Mah hi hna hin praise lawnglawng kha kan langhter i worship timi biak timi hna hi kan langhter ding zat in kan langhter tawn lo i biak awk ai tlakmi sertu Pathian kan biak caah pumh zeitik hmanh a ngol ding a rak si lonak cu thlarau lei in kan cawlcanghnak phun thum a si phuat cu hi sertu Pathian kha kan bia biak awk ah aa tlak bakmi a pahnihnak ka van ṭial lai i thangṭhat mah hihi kan chim lengmang mi cu si cu Pathian thangṭhat dingin kan ti lengmang mi thangṭhat awk ah ai tlakmi zei dah a ra lai? A cungah hin biak awk ah ai tlakmi kan a tang thangṭhat awk ah ai tlakmi zeidah a ra lai? Nan thei maw? A cung kha sertu, a tang kha teh sertu Pathian, a tang hi teh khamhtu Pathian kha. A bia umtuning le kalning zong hi fel tein theih a hau. Biak awkah aa tlakmi sertu Pathian kan biak lawng si loin thangṭhat awkah aa tlakmi khamhtu Pathian. Cucaah thangṭhat timi le khamhtu ti hi zeitik hmanh ai ṭhen lo. Biak timi le sertu timi zeitik hmanh aa ṭhen lai lo. A biakal ning aa tlaih ning zong hi chairman ṭuanmi hna nih hin fel le fiang tein kan theih i mipi hmai hi kan dir i mipi Pathian bia ding kawhnak kan neih tik zongah hin kan chim ning ve kha a kan sertu ṭihzahnak in kan bia lai i a kan khamtu Pathian lunglawm thanuam tein kan thangṭhat hna lai mu cu pinah cun chim ding pakhat a tang rih. A pathumnak hi zei ruangah ti ahcun rian awk ah ai tlakmi zeidah ra cang lai ka hin? A cung hi biak awk ai tlakmi, a tang hi thangṭhat awk ai tlakmi, a pathumnak hi rian awk ah ai tlakmi zeidah si cang lai? A cungah sertu Pathian, a tangah khamtu Pathian, a tangah teh Oh, Bawi bik Pathian, Bawipa Pathian. Bawipa Pathian bei kan rinh cu. Bawipa Pathian rian dingah kan i pum. A sullam a rian ṭuan ding i tinak si cu, rian timi cu. Ka tha tein hi thil umtuning hna hi chinchiah usih law mu. Sertu Pathian cu ṭihzahnak le upatnak he kan bia i Khamhtu Pathian cu lunglawm thanuam tein zei kan thangṭhat i Rian awk ah ai tlakmi Bawipa Pathian cu zumhtlak tein kan rian, a rian kan ṭuan. Cu pathum ruahchan ah kan i pum. Cucaah cun pumh timi cu thil pathum nih a tlaih zungzal lai. Sertu Pathian kan bia i Khamhtu Pathian kan thangṭhat i Bawipa Pathian kan rian. Cu pathum ruahsan ah kan i pum. Pakhat hmanh hi a ngan deuh le a hme deuh um hrimhrim lo. A hmet ngan ai khat dih. Cucu atu ah kan relmi biathlam ah dihlak um. Mah hi dal nga si lai. Hihi biathlam ṭhiamṭhiam dal ruk a si lai. Keimah nih ka van rel lai mu. Caang kuanak. Hla thar kha an sa i nangmah cu cazual kha la ding le a chinchiahnak kha phoih awkah naa tlak. Zeitintiah thah na rak si cang i phunkip, holhkip, mikip le hrinkip chungin Pathian caah na thisen in na tlanh hna. Cucaah cun thangṭhat awkah nangmah cu na tlak. Pathian cu phunkip, holhkip, hrinkip a thisen in a kan tlanh i Bawipa caah a rocotu a fa caah a kan sertu a si caah kha khamhtu Pathian kha khika an thangṭhatnak kha atu ka relmi Baibal ah khan a um i a caang cu Caang kuanak kha si. A pathumnak cu dal ruk ah khan a um i dal ruk cang kua ṭhiamṭhiam kha si. Zaangfahnak tein man rel ta usih law nan Bible kha dal Pathian bia an chim ruangah le Pathian tehte an sinak ah zumhawktlak in an um ruangah an thahmi hna thlarau kha biakṭheng toi ah cun ka hmuh hna. Kha zei ruangah dah an thah hna ti? Pathian bia an hngalhtermi ruangah zumhtlak bakin an um ruang i an thahmi hna. An Bawipa Pathian caah zumhtlak bakin a rian an rak ṭuan. Cu hna i an thahmi thlarau cu ka hmu. Hi Baibal ca hi ṭha tein biathlam pali panga paruk hi kan hmuhmi cu biak awkah a tlakmi sertu Pathian, thangṭhat awkah aa tlakmi khamhtu Pathian, renh awkah aa tlakmi Bawipa Pathian, bia ding le thangṭhat ding le rian dingin kan i pum tawn. Cucaah ngol bak hlah u pumh hi timi cu Pathian biak hi ngol hlah u. Pathian thangṭhat hi ngol hlah u. Pathian rianṭuan hi ngol hlah u. Kan i pum ah hin Pathian rian kan ṭuan khawhnak hi zeiindah a si? Kan dihlak Pathian rian kan ṭuan khawhnak lam. Ai pummi vialte. A dang kha cu um ko seh. Biak le thangṭhat kha cu kan theih tuk ko i ai pummi vialte nih Bawipa Pathian kan bawi bik a rian kan ṭuan khawhnak kan dihlak ai pummi vialte a rian kan ṭuan khawhnak cu zeidah a si? Zeidah rian kan ṭuan? Eh? Si. Pek nakin peknak in Bawipa rian kan ṭuan. Cucaah cun chairman nih hin thawhlawm kholh caan a um ah hin zei biafang dah hmang sehlaw a ṭha bik tiah cun atu cu peknak in Bawipa rian kan ṭuannak caan a si lai timi hi kan chim ah a ṭha. Laimi cheukhat Laitlang ah khin an chim tawnmi an palh ngaingai mi cu kan chaw in Pathian kan thangṭhat lai nan ti. Cheukhat nih kan chawn Pathian kan biaknak caan si lai nan ti. Sorry bak si. An palh bak. A pahnih tein a palh. Chaw hi biak a si lo, thangṭhat zong si lo. Chaw cu zei ruang na kan pek? A rian thiang ṭuannak ah, amah renhnak ah kan pekmi. Cucaah peknak in Bawipa rian kan ṭuannak si lai. Ti hi chairman nih ṭha tein nan thanh tawn hi a biapi tuk. Hmailei ah Chairman nih atu lio cu chairman zong cu um a si tawn lo i bulletin an ti. Bulletin nan ṭial zongah zeitin nan ṭial? Thawhlawm ti hrimhrim hlah u. Peknak in Bawipa rian ṭuannak. Mah ṭial hrimhrim u. Thawhlawm ti si loin pek nakin Bawipa rian ṭuan caan si lai. Bulletin zong a ṭha tein ṭial ka a biapi tak. Hika zawn hi mu Mizo hi kan tluk lo ning hi khuaruahhar tak si. Mizo cu annih cu khuaruahhar thil pakhat ka van chim ta lai mu bia le lam peh tiah. Mizoram cu khuazei hmanh ah pumhnak bulletin an tuah rih lo. Zeitluk khuapi zongah pumhnak bulletin hi ahohmanh nih an tuah bal lo. Khuaruahhar taktak annih cu. Annih cu chairman ṭha tein dir ko. Asinain chairman hi voi thumnak tam zeitik.